Militeriré juwan juwan fuain ókkol nizaiyóre thiañ loliyóre beson. Yián tuáñrar siyasot accíl de yián ódode óibo. Militeri, Bormar militeri loiyóre dalali gorór, Bangladec loiyóre dalali gorór, Bangladece ziyán hoó yián gorí dór. Baade militeri ziyán mage yián dór, thiañ loliyóre. Allahu Akbar, eto boro uggwá koumor kuwot, eto boro uggwá koumor juhari kuwot. Ibá aiyóre Lasor market thiañ loi besa giyói bazi ól. Ibá sinta gorí de hotá. Thiañ loi ken besa giyói, dalalir mazé ken besa giyói. Ó bazi ól, koumor bútore uggwá noiya uggwá jomaat uçó. Fura koume ibáre modot goró. Fura koume modot goríyaré baade añárar kuwot, añárar zibá foila kuwot accíl, Ruáingga koumor kuwot, añára hamailam de, añára rokto dilam de, añárar jan mal dilam de, kuwot ibá añárattú hári lowa foribó. Kuwot ibá añárattú loi féla foribó ar motto. Endilla uggwá beggún mili ar uggwá endilla, beggún mili ar uggwá noiya uggwá jomaat bañdó. Noiya nam diyaré bañdó. Incállahu taala, añárar koum incállah kamiyab óibo. Añárar koumor kuwot honikar át mazé táite nodiyum añára. Loi félaiyum añára, honikar át mazé táite nodiyum. Diya yó foribó, gasban anhu, gasban anhu, diya foribó tattún. Añárar koumor kuwot, koumoré basai diya foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ettefak gurupor báiyain, acá gorí bála asó. Ei gurupor mazé akser añárar ARSU, zeéñtte ARSU accíl, Ruáingga koumor eggúa bicí mukles parti accíl. Héeñtte tinin loiyé dé, híyar agottú tinin loiyé dé báiyain ókkol, akser báiyain. 99% aññí híin dekír e gurup ibár mazé. Báiyain, aziya ek hotá bicí afsús gorí hotá hoitó mone hoódde yían óilde, añárar uggúa, eén uggúa parti accíl dé zibá koumor dase rehébor hísabe, koumor dase uswa kuduwa hísabe, koumor uggúa sinta báfana goré dé, koumor ekkoda mosálar hólolla bóli, héen uggúa eto boro uggúa Islamik parti, eto boro uggúa kuwot Ruáingga koumor, beggúnor Ruáingga koumor, fura Ruáingga koumor kuwot. Héen uggúa parti accíl dé, parti uwára aziya báiyain ókkol onorá só, hoddúrot nizaiyóre foóñsai diyé. Engorí hoilam dé añára zedukkún furan fuain ókkol asé, beggúne hoilam dé, engorí kucíc goijjílam dé. Ó báiyain, mili zuli aré beggúne cúndor gorí dase, dostur loi aré, cúndor gorí dase, bála gorí aré beggúne taawun gorí aré beggúne ham gorí. Honókiyóre zaga no de éçe. Honókiyóre zaga no de. Aziya só onorá báiyain ókkol, hás gorí onorár héçe muúntu hoiddír hotá. Iín wallahil azim dilor bútoror húrkattí hoiddé, zolodde zolodde iín hoiddé hotá aijja. Eén uggúa sistem ola, eén uggúa Islamik partiré eduggún báiyain ókkol jan bokcíc goijjé, jan dase tará dase jan diyé dé, eduggún dase morde jan bas ókkol, janor uore kéloinna mordan ókkol, hítara dase Arkanor mazé cóhid óiye dé, e cóhidor kúnor parti. Ene, e cóhidor Molana Sidikur Rahman sáb, Molana Jahadi sáb, Yunus Jahadi sáb, híndilla dase aró ziín niki báiyain ókkol, Mastor Cobbir sáb, Abdul Hamid, aró Ibrahim, Kasim, endilla endilla dase Molana Hasan sáb, eto boro boro báiyain ókkol, eto boro boro muklis báiyain ókkol, zará niki ene tarár ruh koddim goijjé dé, tarár jan ekdam goijjé dé, Arkanor zominor uore tarár taza, taza torin kún félaiye dé héen hodún báiyainor parti ibá. Aijja onorá só, e parti ibá eén uggúa parti accíl dé, fura koumor parti ibá, fura koumor kuwotore aziya ek háitta goríyaré fura koumor ki mamala óiye onorá dekó. Aziya e parti uwá zaiyóre hoddúror mazé zaiyóre foóñiccé goi onorá só halot. Báiyain ókkol, yían beggúne hoi faribá halot. Aziya fura koumor musolman ókkole, fura koumor Ruáingga koum, ziín niki rifujir mazé asé, hom az hom to héçe to bála manúic ó asé. Beggúne miliyaré ARSU hoóde nam híba maincólla bóli zohór moto óiye. Eddúror mazé zaiyóre foóñsai diyé hone jinis ibáre. Hár zedukkún báiyain de party ibár mazé kurbani goijjé, zedukkúne jan diyé, mal diyé, rot diyé, gam diyé, rokto diyé, beggúnottú kara bicí kara tamanna accíl, beggúnottú bicí kara ki accíl? Arzu, tamanna, arman accíl náki no accíl? Accíl. Tóile ehón zaiyóre lasor mazé maincór nosiyot no fúniyaré, maincé engorí icára gorédde hín no fúniyaré, maincé engorí kucíc gorédde hín no fúniyaré, ek hane nize, nize ziyán goríyum yían, nize goríbolla buli, nizor hátor mazé goríbolla buli, jiníssa nizor háte goríyaré baade aijja ei jiníssar de asé, etó boro uggúa koumor kuwot ibáre aijja hoçé félai giyói hoór na. Mustanka mazé félai diyé giyói. Mane, maincé zabala félai duwa, maincé de asé sáta félai duwa, zabala félai de ekká zaga nai, héçe zaiyóre félai diyé giyói jiníssa aijja zaiyóre. Ehón de asé keén ói giyói, ze koum, ze party uwá niki koumolla hédmot goríbolla uiththíl de, ze party uwá niki koumor uswa accíl de, kudwa accíl de, ene fura koumor hédmot goríbolla, fura koumor maslahatolla accíl de party, aijja fura koumor ducmon boni giyói. Onora só halot Rohingya koumor bútore. Refugee camp or mazé só. Hoóñtte ARSA goijjíl de tará tó dóri aró furai mari féler. Te eddúror mazé foóñsai kiyólla félaiye? Eddúrot kiyólla foóñsce goi? Tará zaite zaite eddúrot foóñsce goi de, añí bicí sinta gorí yián, wallahil azim, bicí ekkore de asé perecani gorí hoidde hotá iín, dilottú hoidde hotá iín ekkon. لا تؤاخذوني بما أقول. Ekkán jinis óilde, ó báiyain, ó koumor eto boro uggúa party, koumor eto boro uggúa cókti, hítarattú gorán accíl de koumor fuaindóre nizaiyóre tará héçe training don accíl de na. Tará héçe training diyaré fuaindór átor mazé hátiyar don accíl de na. Taráttu kene aziya zaiyóre de asé, zaite zaite aijja lasor mazé zaiyóre de asé, koumor fuain nizaiyóre de asé, military gosai dór goi. Koumor fuaindóre nizaiyóre military gosai dór goi. Eddúrot kiyólla foóñsce? Ar eto boro Rohingya koumor cókti íba. Onora beggúne sinta bábona gorí só báiyain. Ó ARSA goijjíla de báiyain. Ó ARSAr bútore rokto dila de báiyain ókkol. Gam dila de báiyain ókkol. Jan mal dila de báiyain ókkol. Onora beggúne sinta bábona gorí só. Eddúrot kiyólla foóñsce goi? Hár dóriya foóñsce? Hár loiyaré besa kina óiye? Eén kiyólla óiye mamela? Yá eggúa eén ciz boni giyói de, íba eggúa ala, ala mani yían ekkóda, yían ekkóda de asé, ala mani yían ekkóda, yá eggúa jinis, híba eggúa ciz, híbare zattú mone hoótte istikdam gorer. Allahu Akbar. Eén eggúa koumor kuwot íba ar zonor estemalor mazé keén aigiyói? Ar zone kiyólla zettún mone hoó ettún mazé estemal gorer, zettún mone hoó ettún mazé no laile de asé, giya ki gorer, giya funor tolor fat banar. Eé? Allahu Akbar. Eén kiyólla óiye? Onora kissú sinta bábona gorí soón na. E duggún ARSAr fuain, aziya subhanallah. Hotá hoitó sailé, agagura sára duniyar mazé fori giyé de 50,000, 60,000 or uore, training diya fuain ókkol. Kintu kissú de asé furai giyói, kintu kissú من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. Kissú giyói, cóhid ói giyói, ar kissú héçe bútore kissú entezar gorér. Incállah taala eddin eddin zaiyóre asé cóhid óibolla dec yíanor mazé. Aziya kintu keén ói giyé mamela? Eddúrot zaiyóre foóñsai diyé de, eén eggúa koumor kuwot íba loiyaré de, koum loiyaré ki giyé, tasadum boni giyé. Koum loiyaré de asé mukhalaf, 4 degree di mukhalaf boni giyé. Ekkuar koumor héçe zade endilla ói giyé de, ARSA hoi nam dóille íba de koumolla zahor boni giyé. Bic boni giyé ehón. Eén kiyólla óiye? Eé? ARSAttú yíanor zorurot accíl né? Ó báiyain, tuáñrattú hátiyar asé. Hoór tuáñra nize baade. Añárattú kuwot asé. Añárattú kuwot zoma óiye. Añára fight goijjum ehón Mogol loiyaré. Military loi fight goijjum. Lasor mazé zaiyóre military keéngorí añárar koumor fuain zaiyóre foóñsai dór goi tuáñra? Ki cizor uore, ki benar uore? Eé? Tuáñrattú hono ekkán demand asé? Tuáñrattú mazé demand asé, fuain morile héçe cóhid óibo né? Eé? Hono ekkán tuáñrattú ahad asé? Hono ekkán taahud asé tuáñrar átor mazé? Hítarar loi hono ekkán agreement asé? Hítare añára dec dibo de né? Tarár mazé zaiyóre añára lorai goittám? Refugee camp ottú de asé, manúic ókkol dóri dóri ar uçá asé, giyar mazé dór de, ARSA. Mogoré doódde, military doódde. Military doódde yar mazé tuáñrar faida ki? Tuáñrar maslaha ki? Hé? Tuáñra kiyór uore tarár loi ar de asé agreement goijjó? Tuáñrar bunud ki? Ki cizor uore? Rohingya koumor fuain hoddin de asé, ene rastar fuain niki? Rastar mazé feçai faiyé de fuain né? Zar zar boitte zar de asé, zattú zindilla mone hoó endilla estemal goródde. La hawla wala quwwata illa billah. Allar kohór nazil ók tuáñrar uore. Allar laanot ók tuáñrar, laanatullahi alaikum. Tuáñrar Allar laanot ók. Ze fate de asé Rohingya fuaindor, Rohingyar jowan ókkolore de asé, ze fate de asé rastar fuain buli mone goródde. Hé? Auladu share né hín. Nizaiyóre de asé uite failiyó nizar goi, sidi buri are uite failiyó nizar goi. Nizaiyóre de asé military doódde. Military doór tún aró buzaiye, doónor buzaiye. Tuáñra kiyólla fuain nizaiyóre de asé, nize bade training diyóre fuainore át mazé asé hátiyar dórai di no faro. Yián ki buzídde, tuáñra añárar koumolla ham goródde no. Hás gorí añí ARSU party ehón zibá asé yá. Agor ibá te giyói furai giyói. Agor zibá Rohingya koumor, zibá accíl Rohingya koumolla báfon nai ibá giyói furai giyói. Kintu ehón tuáñra ibá Rohingya koumolla ham goródde no. Tuáñrar mafadolla ham gorór, yáto oinno koumolla, oinno koumor mafadolla ham gorór. Hétolla aziya ei notija yián aiyóre foóñiccé goi diye. Ar noóile Mogor military lla ham gorór tuáñra, ar noóile Bangladecor faida lla ham gorór tuáñra. Eçé Rohingya koumor honó faida goródde no. Rohingya koumor faida goittá buli, tuáñra Rohingya koumor fuain ókkolore nizaiyóre training diyóre cúndor gorí fuainore átor mazé átiyar dóri dita, átiyar tuli dita. Híyan usit accíl de tuáñrar. Híyan zorurot accíl de, híyanor añára muhtáj de. Kintu híyan no goríyaré aziya refugee camp ot zaiyóre fuain hodún dóriyaré baade asé dalali goródde, dalal ókkol. Dalali goródde né? Military dalali gorór, Bangladecor dalali gorór. Ó dalal ókkol, tuáñrattú háya corom nái? Tuáñrare Allah taala ye akol no de, demak no de? Lasor mazé aiyóre de asé, ekkuare koumor mukálef boni gila goi de. Zindigi bor kiyamot aá foijjonto de ar ARSUr nam dóri no fariba tuáñra. ARSUr nam zibá dóijje tar mari félaibolla. Héndilla ekkán mosolar mazé aiyóre foóñiccó goi. Beci mana goijjílam tuáñrare añára. Ham ín no goijjó, dalali no goijjó. Tiañ foicá ín nuaçar de na, tiañ foicá, tiañ foicár engori muhtáj de tuáñra. Hé? Tuáñratte tiañ loiyaré de asé, Bormar Rohingya fuain besa foredde. Hé durot foóñiccó goi de na tuáñra. Beci mana goijjílam. Eddukkún fuain, furan fuain, Malaysia, Dubai, Pakistan, America, Europe country, Gulf country, Saudi Arab, bibinno zagat beggúne hoil hotá ín. Ó bazi, añára beggún, alhamdulillah, ehón beggún zar zar botrate, bidecor mazé fonná foredde ín beggún, bidecor mazé tiañ foicá hamadde ín beggún, tuáñrar sarwa, tuáñrar kuwot. Yá fuain ókkol de asé, unti juan juan fuain ókkol de asé, aniyaré training diyaré baade, añára beggún de mutaawun, taawun goríyaré de asé, añára jan di no faille hom az hom mal di faijjum añára, yá ham cúru gorí den hoil. Kintu Allahu Akbar. Hé? Bengor dóilla de asé, zar zar botrate kunawa sibi dóri de, homa, eçé aái no fariba. Ene, dorza kúla nai, dorza kúla nai. Baár kúlte di fariba de. Baár kúlte bóle de, tarare añára modot gorón, bar tuáñra ki goródde, ki goródde, ín fusár gorí, fusár goríbar tuáñrar permission nai, ín fusár gorí no fariba. Añárattú zeén mone hoó goijjum. Hotá híndilla yá. Añárattú zeén mone hoó goijjum, ín tuáñra fusár gorí no fariba. Lacca furfani de tuáñra. Hé? Tuáñrar uore Allar kohór nazil ók. Yá ki goríba de? Yá ehón Rohingya koumottún ARSU yó félai kinare gorí, zibá niki oinno maincór hédmot gorér, Rohingyar hédmot goríbolla uiththé de no, Rohingyar hédmot goríbolla uiththíl báiyain ókkol, ó musolman ókkol, Rohingyar hédmot goríbolla uiththíl de, ó íba añára tuáñrare 1 lak holot no dile 1 lak holot di hoi faijjum. Kintu híba nai, agor íba nai. Híbare firaiyóre de asé ehón Indiyar ror adde, buijjó né? Bangladecor hédmotor mazé félai diyé jinis íba. Íba zibá ók goi beggúnore hoiddé añí, zará híbare saródde asó. Tuáñrattú zodi aijja zodi koumor hédmot goittó mone hoitó buli, tuáñra sina kúli diyar de asé, tuáñra kúli dita. Sina kúli dita tuáñra. Duniyar mazé hodún báiyainde giya goijjé, tamanna goijjé, cáhadotor tamanna goijjé. Hodún báiyainde kucíc goijjé, hodún báiyainde giya goijjé. Engori hoiyé de, honikor hotá no mano tuáñra. Yá lasor mazé yóre de asé, tuáñra loi ar koum loi ar fáit cúru óiyo. Bangladece tuáñrar átot loi ar koum mari féler. Hé durot foóñiccó guziri, tuáñrar siyasote tuáñrare hé durot félai diya. Keén lage yá dolla né? Tuáñrar siyasot keén óiye yá? Bála óiye né? Ela buzó goi. Ar hás gorí añí, wallahi gorí de, inti Saudi Arab ottu hoidde, hás gorí zará niki refugee kemor bútore asó báiyain ókkol, tuáñrar ettefak, ettehad saiyóre bicí azu lager, añárattu bicí gom lager. Ei wa indila zindila óiyo indila, decór bútore óita buli tuáñrare dekté félai no faittó. Decóttu tuáñrare durai di no faittó. Tuáñra ettefak táko. Tuáñrare aiyóre ze honó party ók íba, ze honó party, tuáñrare tangani goríbo, ek kuti baijjó. Ek kuti baijjá baade tuáñra tangani no tában. Ek kuti baijjó. Zetukkune biciyare háito sar Rohingya koumore, hínor sobok ók, hínor sobok hásil gorouk. Allahu Akbar. Keén lage ín? Maincóttu gúm nái, sintaye, báfanaye. Emmotto surai di féler, emmotto lou lahan ói zargói. Ín siyasot gorí nozanor zoriya, siyasot nozanor zoriya aijja eddur mazé foóñsai diyé diya. Family party banaiyé de uwá, family partyr notija ela buzó. Tuáñra ki goittó sódde, ki goríba de yá koumor? Lasor mazé ziyán goríbolla dilor mazé accíl, yían zahér óibo. Militaryre juwan juwan fuain ókkol nizaiyóre thiañ loiyóre beson. Yían tuáñrar siyasot accíl, yían ódode óibo. Militaryre, Bormar military loiyóre dalali gorór, Bangladec loiyóre dalali gorór, Bangladece ziyán hoó yían gorí dór. Baade military ziyán mage yían dór, thiañ loiyóre. Allahu Akbar, eto boro uggwá koumor kuwot, eto boro uggwá koumor juhari kuwot. Íba aiyóre lasor market thiañ loi besa giyói bazi ól. Íba sinta gorór de hotá. Thiañ loi ken besa giyói, dalalir mazé ken besa giyói. Ó bazi ól, koumor bútore uggwá noiya uggwá jomaat uçó. Fura koum íbare modot goró. Fura koume modot goríyaré baade añárar kuwot, añárar zibá foila kuwot accíl, Rohingya koumor kuwot, añára hamailam de, añára rokto dilam de, añára jan mal dilam de, kuwot íba añárattu hári lowa foribó. Kuwot íba añárattu loféla foribó ar motto. Indila uggwá beggún mili ar uggwá indila, beggún mili ar uggwá noiya uggwá jomaat bañdó. Noiya nam diyaré bañdó. Incállahu taala, añárar koum incállah kamiyab óibo. Añárar koumor kuwot honikar átot no táito no diyum añára. Laféla yum añára honikar átot no táito no diyum. Diya yó foribó, gasban anhu, gasban anhu, diya foribó tattún. Añárar koumor kuwot, koumore basai diya foribó. Rakók de, te hefazot gorór na hefazot gorór. Te hefazot goijjé de tar maslahatilla. Óiye tar maslahat tattú háiye óiye. Noiya uggwá banaiyóre, beggún koume íbar mazé ki goró? Íbar mazé de asé musharaka goró. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.